E, F, G. Basta to. Oh, what is your name? Yes, Kel. Nununan. Oh, read na. Oh, read mo to, read. D. Relax boses. R. S. L. O, tingin dito, tingin. L. Bilis, dali. O. Faster. P. Budidi. G. D. R. N. G. C. E. L. Ame. Oh, dami. Oh, anong letter to? Oh, read. Oh. M. E. F. J. L. X. Ame. Oo, madami. Badadu. Oh. Oh, ito ang letter. Oh, dali na. Oh, dali na. Ay, galit na si Mami. Oh, double din. Oh, ito, basa. X. Ito. E. Oh, C. ay galit na nga. Ito muna, mamaya na yan. Badadu. Ame. Oo, maraming double niyo. Oh. F. Y. Q. B. R. O. Oh, bilang ka bilang. Anong oh? 1. Oh, 2. ah, tala. Oh, bilang na. Oh, number to. Ano number to? 3. 1. 2. Malakas. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Very good. How old are you? Yung totoo? 2. Oh, babay ka na, babay. Ang ngiti, ngiti. Smile. Oo. Babay ka, babay. Tapos, bye-bye. Miss you. Miss you. Ingat. Babay ka na. Oh, finish na, finish. Finish na natin. Oh. Bye-bye, Ninang. Lolo. Oh, Lolo. oh Lola. Lola. Tita. Tita. Where's Tita? Sa SM. Bye-bye. Okay, bye-bye na, oh. Ngiti mo na. Paano ang pangit ng ngiti? Nakakatakot ng ngiti. Pangit. Paano pangit ng ngiti? Smile.